Nembag nga rabite manen gagayem ken kakabsat tingga iti lawas midweek ket kayat mi iti kumablao kada kayo ket idanon mi iti nabara nga ayat ni Apo Dios kada kayo kakabsat. Agyaman tayo iti agtultuloy nga gundaway nga inted ni Apo Dios kada tayo. Tapno agkakadwa tayo babaen iti daytoy nga programa. Tapno adalen tayo kakabsat iti napateg nga sauna. Ket kayat ko nga patyen nga uray met da kayo kakabsat ket agururay kayo nga napnuan iti gagar naktuan ti expectations kadigiti sao ni Apo Dios nga isu iti taraon tayo nga na espirituan kakabsat. Ngem sakbay ti amin dawatek man nga kararag tayo. Manakabalin na amin nga Diyos, managayat nga Ama. Sika nga nangisalakan kada kami babaen iti parabot. Umay kaming agyaman ng Diyos kadagiti saan mi nga mabilang nga bendisyon nga itited mo kada kami tinaldawal ka. Wen Ama, uray nagbibiyag kami iti kastoy nga panawen nga makitkita mi digiti pagilasinan nga inbaga ni Apo Mesos iti asidegen nga yaayna. Agyaman kami Ama ta saan na kami nga binaybayan. At dakalata nga iso iti nangited kada kami iti biyag ket salunat. Uray pay iti seguridad iti panagbiag mi. Agyaman kami o Diyos kada ito'y gagundaway tapno agkakadwa kami manen tapno adalen mi Ama iti napateg ni sao. Agtultuloy kadi nga iti Santo nga Espiritu miso iti mangidalan kada kami. Agyaman kami launay tadigitoy nga dawat mi ket sungbata magraman beten iti panangdalus mo kadagiti basbasol mi. Dagiti dawaten mi iti kay karyan iti naganap po Mesos. Amen. Agtultuloy kakabsat iti adalen tayo maipanggap kadayjay panakisalakan tayo babaen iti parabot. There is no question on that. There is no debate on that. Daiso itinbaga ni Apo Diyos kabsat nga datayo ket insalakan na babaen iti parabot. Ngem agsipud ta insalakan na tayo babaen iti parabot. Adamit kakabsat iti kayat na nga pagbalinan tayo. Dayjay kuma dumakdakkel kuma iti relasyon tayo kenkwana. Isu nga agtultuloy kakabsat nga dayjay ited ko nga adal kas digayjay inted kon nga panaginadal tayo tinaglabas. I keep on emphasizing growing in grace. Tayo ti panakarelasyon tayo ken ni Apo Diyos kakabsat. Babaen ken Kristo Jesus nga anak na. Isu dayjay may nga relasyon tapno dayjay akababalin kakabsat iti Dios nga inted na iti tao iti pinarsuana. Ket maisubli kada tayo kakabsat. Ket maisubli dayta babaen iti parabot. Babaen kadayjay panakirelasyon tayo kenkwana kakabsat. Babaen dayjay panagtalinaed tayo ken Kristo Jesus. Babaen ti pamati tayo kakabsat. Akas dayjay kunana ni Apo Jesus iti John chapter 15, abide in me and I in you. Ni Apo Jesus nga isu iti puon iti ubas ket datayo iti sanga dayjay nga ubas. Tapno agtalinaed kakabsat dayjay nga puon iti dayjay met nga ubas. Iti aramiden kakabsat dayjay sanga, the branch. Ket masapul nga agbunga iti adu. Dayjay sanga nga saan nga agbunga kakabsat iti kunana ni Apo Jesus ket putden iti Ama. Ngem dayjay nga sanga nga agbunga iti karkararag ko ket sika ket iti siak datayo kakabsat.
iti anyaman nga pamayan, dalusan na tayo ni Apo Diyos, tapno agbunga tayo iti adado. But my prayer is, saan na tayo kumangaput iti Ama. Manipod ka dahi puon nga isu iti anak na. Tapno agbiag tayo nga na espirituan, tapno dumakkel dahi panagpamati tayo, tapno agbunga tayo iti adu. That is growing in grace. Ket iti naglabas kakabsat nga inadadal tayon kakabsat dagiti bunga, the fruit of the Spirit. Nga isutin surat kakabsat ni Pablo, ijay Galatians chapter 5 verses 22 and 23. Basaan tayo kakabsat. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. No alaan tayo kabsat dagiti naglabas nga inadal tayo. Iti pundasyon dayjay bunga, it is love. Ta dayjay love kakabsat isuti ng bukal dayjay relasyon tayo ken ni Apo Jesus. Isu nga idi inawat tayo dayjay nga parabo. Inawat tayo babaen kadayjay nga ayat. Ket dayjay nga ayat kakabsat isu iti inrugi wenno inyon una ni Pablo nga isu iti bunga iti spirito. The fruit of the Spirit is love. Sanan to innayon joy. Sanan to innayon peace. Sanan to innayon long suffering. Makita tayo kakabsat nga dayjay nga ayat nga isu iti naggapumit laeng iti Ama, kadayjay apan nakirelasyon tay kenkuana. Buklen na metlaeng kakabsat dayjay inbagana ni Apo Jesus. No ay ayatenda tungpalen nyo dagiti bilbilin ko. Taampay, tati Diyos isu iti ayat, ni Apo Jesus isu iti ayat, ket ni Apo Jesus kakabsat kunana akas iti panang tungpal ko kadagiti bilbilin ti Ama ket nagtalinaeda kenkuana. That is true relationship. Saan nga mabalin a makirelasyon tay iti Ama ken iti Dios kakabsat? No. Ibaga tayo nga saanen atong palen dagiti bilbilin na. Because the law of God is eternal. Nalawag di kunana ni Apo Jesus nga itilintag ag taginayon inggana iti agnanayon. Ket dayjay asumrek iti pannakirelasyon iti Ama. Pannakirelasyon ken ni Apo Jesus. Masapul nga adda dayjay ayat nga agtungpal kadayjay nga bilin. Saan kakabsat nga agtungpal tapno maawat tayo di pan nakaisalakan? No. No di agtungpal tayo, agsipod ta insalakan na tayon ni Apo Diyos babaen iti parabo. Amun tayo kakabsat nga iti pan nakaputed di relasyon iti Diyos ken iti tao isu kakabsat iti panagsalungasing iti lintag. Ket idin an isubli tayo kadayjay apan nakirelasyon tayo ken ni Apo Dios babaen iti parabo. Love isu kakabsat iti addan kadatayo ta inted ti Ama kadatayo. Ket dayjay beten nga ayat mangited meten dayjay ragsak tayo nga agtungpal kadagiti nga bilbilin na ta saan tayon akayat nga maiyadayo tayo manen kenkuana gapu iti panagsalungasing kadagiti nga linteg na. Iti adalin tayo kabsat itatta nga gundaway maysa manen a bunga iti Espiritu Santo. Growing in grace, bearing the fruit of the Spirit,
kindness and goodness. Kuna nakakabsat ni Pablo, ijay Galatians chapter 6 verse 10, therefore, as we have opportunity, let us do good to all, especially to those who are in the household of faith. Nagpintas nga banakad ni Pablo kabsat. Tapay. Kaday di bunga iti nasantuan nga espiritu nga isu kakabsat iti panag tungpal kaday gijay apagayatan ni Apo Dios, kaday jay nga ayat, kaday jay rag-o, kaday jay nga anos, kaday jay nga talna, iti inayon na nga adalin ta ita, kinamanang nga asi ken kinaimbag. Kinamanang nga asi ken kinaimbag. Isungat inbaga na kakabsat ni Pablo nga rod, no adda gundaway tayo. Agaramid tayo iti naimbag maipaay kadagiti amin at tao nang nangruna kadagiti kakabsat iti pamati. Now let us define the two fruit of the Spirit, kindness and goodness. Kinamanang nga asi, kinaimbag. Kindness is a sincere desire for the happiness of others. Ulit kakabsat. No inted ni Apo Diyos kadatayo, tabunga nga ruti spirito, dayjay kinamanang nga asi. Ited na kadatayo kakabsat, dayjay tarigagay na pudnuan at tarigagay nga agpaay iti pagragsakan dagiti sabsabay. God implants in our heart the sincere desire for the happiness of others. While goodness is the activity calculated to advance that happiness. Kita nyo kabsat, kaya't tayo nga itipada tayo nga tao, kunana ni Pablo iti Galatia 6:10, argaramid tayo iti naimbag nga agpaay kadagiti amin at tao. Amin at tao. Iti kayat tayo, ada iti nakita tayo, apada tayo at tao kabsat. We desire their happiness. We desire their happiness. Kaya't tayo may kakabsat, nga agtultuloy nga aramidin tayo. Dayjay nga panagaramid iti pagragsakan dagiti sabsabali. Adda digiti kayat ko nga ibingay kakabsat, kadaytoy nga leksyon tayo about goodness and kindness. Umuna, nga kinapudno kakabsat, God created us to do good. Created by God to do good. In Ephesians chapter 2 verse 10, kunanan ni Pablo kabsat, for we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. Idi nga inawat tayo dayjay nga parabor kakabsat. Nagdumduman dayjay misyon nga inted ni Apo Dios kada tayo. Nagdumduman dayjay panggep ni Apo Dios nga agpaay kada tayo kabsat. Isu dayjay nga agaramid iti naimbag. Anya di kunana? God prepared beforehand that we should walk in them. Ano di pagnaan tayo? Dayjay apanang tulad tayo. Dayjay inaramid ni Apo Jesus kabayatan nga adda dito'y rabaw ti daga. And Jesus went about doing good. Datayo kakabsat,
inaramid ni Apo Diyos, manipod idin nga inawat dayday nga parabor. God is molding us, manipod kadayjay nga naggapuan tayo a managbasol tayo kakabsat. Aramiden nan iti maysa nga banag nga agaramid tayo iti naimbag, iti panakikaykay sa tayo ken Kristo. Our doing good is anya in our union with Christ. Tani Apo Jesus isu iti naimbag, idin nga agdatayon kenkwana, babaen iti pamati, idi nga inawat tayo dahil panakaisalakan, babaen iti parabor. We are expected to do good. Saan nga datayo iti agaramid tinaimbag? No. Kunanan ni Pablo, ni Kriston iti adda nga agbibiyag kanya. Dagiti aramid anaimbag, nga aramiden tayo kakabsat. It is now the work of grace, aramid iti parabor, tani Kriston iti addan kadatayo. Isu daytoy kuna nakabsat, created in Christ for good works. Iti panakikaykay sa tayo ken Kristo nga agaramid iti naimbag. Imposible kakabsat nga iti maysa nga anak iti Dios nga insalakan na babaen iti parabor. Nga saan nga agaramid iti naimbag. The first lesson is created by God to do good. The second lesson is doing good to all people. Isung idi imbaga kabsat ni Pablo, iti kunana, no agday iti gundaway tayo, agaramid tayo iti naimbag nga agpaay iti amin at tao. Sana inkabil kabsat, nang nangruna kuma, kadagiti kakabsat iti pamati. Kadaytoy inbagan ni Apo Diyos kakabsat, nga agaramid tayo iti naimbag kadagiti amin at tao. Iti pinili kakabsat isudayjay Matthew 25 verses 31 to 40. Basahin tayo ken adalin tayo kabsat iti Matthew 25 verses 31 to 40. When the Son of Man comes in his glory, and all the holy angels with him, then he will sit on the throne of his glory. All the nations will be gathered before him, and he will separate them from one another, as a shepherd divides his sheep from the goats. And he will set the sheep on his right hand, but the goats on his left. Unanan ni Apo Jesus nga imtun no umay, maurnong digiti amin ang nasnasyon, maurnong digiti amin nga tattao. Ket iti aramiden to ni Apo Jesus kakabsat, bingayin na dagitoy nga tattao, at danto ti ikabil na iti kannawan na, at damat ikabil na iti katigid na. Itinbaga na, dayjay nga ikabil na iti kannawan na, isu dagiti karnero na. Dagitoy adda iti kannawan na kakabsat. Dagitoy dagiti na isalakan babaen iti parabor. Dagitoy dagiti imawat dayjay parabor ni Apo Jesus. Ngem laglagipan nyo, isuda dagiti karnero. In John chapter 10, ni Apo Jesus inlawlawag na kakabsat, kuna na siya itinaimbag a pastor. Ket dagiti sumurot ken kuana, isu dagiti karnero na. Inbaga na kakabsat nga dagitoy nga karnero,
Denggenda ititimek dayjay nga pastor. Inbaga ni Apo Jesus kakabsat, nga dagitoy a karnero suruten da, iti aramid dayjay nga pastor, sa dino man apapanan dayjay nga pastor, dagijay a karnero sumurot. Sa inayon ni Apo Jesus kakabsat, ijay John chapter 15. Iti kunana siyak iti pudno nga puon iti ubas, da kayo dagiti santa. You are the branches. Ket no pagkadwaen tayo iti John 10 ken John 15 kakabsat. Iti verse 10 iti John 15 kunana ni Apo Jesus, if you keep my commandments, you will abide in my love, just as I have kept my Father's commandments and abide in His love. Daytoy a karnero nga ikabil ni Apo Jesus iti kanawan na into no umay kakabsat. Dagitoy dagiti anak ni Apo Dios nga imbawat iti pannakaisalakan babaen iti parabor. Ket dayjay nga parabor inaramid na dagitoy nga anak ni Apo Dios nga agtungpal kadagiti nga bilbilin. Akas kunanan ni Juan kakabsat, ijay Apokalipsis in Revelation 14 verse 12. Ninaganan ni Apo Dios kakabsat, dagitoy a karnero nga adday di kanawan ni Apo Jesus. Here are the saints. Daytoy ti kinaanos dagiti sa santos kunana. Dagitoy dagiti sa santos. Ket inted ni Apo Dios iti Revelation 14 verse 12 iti dua a kababalin, dagitoy asa santos, dagitoy nga adday iti kanawan ni Apo Jesus into numay. They keep the commandments of God and have faith of Jesus Christ. Ket sana intuloy kakabsat ni Apo Jesus. Katungtong na digyan adday kanawan. Then the king will say to those on his right, come, you blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. For I was hungry, and you gave me food. I was thirsty, and you gave me drink. I was a stranger, and you took me in. I was naked, and you clothed me. I was sick, and you visited me. I was in prison, and you come to me. Dagitoy kakabsat iti, these are now the acts of kindness and goodness. Aramid kakabsat iti kina manangaasiken kina imbag. Dagitoy kakabsat nga anak ni Apo Dios gapo iti parabor, inikan ni Apo Dios, isudan dayjay kababalin, tabunga iti espiritu, kinaman nga asiken kinaimbag. Anya dagitoy? Kitaan tayo kabsat. These are the acts of grace. Umuna, panagited iti taraon kadagiti mabasbisinan. Mikadua, panagited iti danom kadagiti mawaw. Mikatlo, panang sangaili kadagiti ganganayat. Mikapat, panang ngited iti paggananay kadagiti lamo-lamo. Ket iti may kalima, panagbisbisita kadagiti masakit ken digiti adday ti pagbaluta. The acts and the works of grace. Kina manangaasi, kina imbag. Apay nga garamid da daytoy? When ta naisalakan da, babaen iti parabo. Apay nga garamid da kadagitoy? When ta iti Santong Espiritu adda nga agbungbunga kadakwada. The fruit of kindness and the fruit anyang kapsat of goodness.
Saan nga agaramid dagiti adda iji katigid dagitoy iti nangibagaan na laeng dagijay adda iji kannawan. These are the saints. These are those that had been saved by grace. Dagitoy dagiti nagtungtungpal iti bilin ni Apo Dios kakabsat. Namdenggan nyo, agtultuloy di dialogue nga inbagana ni Apo Jesus. Then the righteous will answer him saying, Lord, when did we see you hungry and feed you? Or thirsty and give you drink? When did we see you a stranger and take you in? Or naked and clothe you? Or when did we see you sick or in prison and come to you? Denggan nyo iti insungbat ni Apo Jesus kakabsat. Kunana, and the king will answer and say to them, Assuredly I say to you, inasmuch as you did it to the least of my brethren, you did it to me. Yati kunana na Apo Jesus. Agsipod ti inaramid yu kadagiti kanunumuan kadagitoy akakabsat ko. Inaramid yu met kanya. Anya iti kunana ni Pablo kakabsat, nga rod no adda gundaway tayo nga agaramid iti naimbag, ang maipaay kadagiti amin atatta. But when we help, awamit iti umay nga dumawat iti tulong nga nababa ng kabsatan niya. Dagiti nababa na. They are feasting in food. Debado da, andaw nga lamo-lamo, numasakit da dijay napipintas ng hospital. But Christ is telling us, nga dagijay akanunumuan akakabsat na. Inaramid tayo kini Apo Jesus. Dagijay acts of grace nga bunga iti panakaisalakan tayo kabsat. I would like to share with you a quotation that I read. Written by George W. Berthon, The Fruit of the Spirit, page 132. And so in the judgment day, the inquiry will be not into our opinions or profession alone, but into our deeds, as providing the correctness of our faith and the sincerity of our professions. Never will we know that we are in the right way except we walk in the footsteps of Him who did good in all His life and death. He came from heaven to do good on earth, that we may, in doing good, might tread the path to heaven. Pintas ka sa timbaga na dahito nga writer. Ngayon tunumay dahil nga aldaw masumango tayo iti pangukuman ni Apo Diyos. Handa nga salutsudan, anya pinatin. No dikit di iti salutsudan na, anya dagiti inaramid mo. Nga dayjay nga inaramid tayo kakabsat, panagnekan na dayjay kinapudno iti pamati tayo. Panagnekan na dayjay kinapudno. Dayjay nga kinapudno nga inawat tayo. Saan tayo nga maiaw-awan kakabsat? No surutin tayo dayjay tugot ni Apo Jesus nga inbati na. Ta iti panagbiag na kabayatan nga adda dito'y rabaw ti daga. Imay nga nagaramid iti nimba. I like what George W. Burton said. He came from heaven
to do good on earth. Imay ni Apo Jesus manipod langit, tagaramid tinaimbag. Dito'y daga. Sana inayon that we may, in doing good, might tread the path to heaven. Nga babaen kadayjay nga parabor. Nga iti panagaramid tayo iti naimbag. Masurutan tayo met dayjay dalan nga agturong iti langit. Laglagipin nyo kakabsa. So dito. Iti bunga iti Santong Espiritu nga dadalen tayo data. It is kindness and goodness. Kinamanang nga asi, ken kinimba. No agbaling ka nga manang nga asi, agbaling ka nga naimbag, agaramid ka di acts of grace nga isutin baga ni Apo Jesus. Remember this. It is the Holy Spirit that is leading us. Dahil yung Espiritu nga nagapo ken Apo Diyos, sana tayo tumayawan kapsa. Iti maudi nga kayat ko nga ited kakada tayo kapsa. Nga balakad nga nagapo iti Biblia. Doing good all the time. Iti 1 Peter chapter 4 verse 10, kunanan ni Pedro kapsat, as each one has received a gift, minister it to one another as a good steward of the manifold grace of God. Anya ti kunanan ni Pablo. Dayjay gayam kakabsat nga inted iti Santong Espiritu nga kababalin iti kinamanang nga asi ken kinaimbag. This is a gift of God. Ket iti kunanan ni Pedro kakabsat, inawat tayo dayjay asagot, itatan iti kasapulan tayo, ket ted tayo, aramaten tayo, dayjay met asagot apagimbagan iti pada tayo a tao. For the ministry to one another. Sana inayon kakabsat, ket kunana as a good steward. Akas na imbag nga agaywan kadagiti na duma-duma a parabor nga inted iti Diyos. No malagip ko kakabsat dayjay inbaganan ni Apo Jesus may panggep kadaytoy steward. In the parable of the talents, aday tinabak nang inayaban na digiti talo kakabsat nga dipen na. Aday tinikan na iti 5, 2, kinmaysa na talento. Idi agsublin dayjay nga nabaknang inayaban na digiti talo nga dipen na. Ket kinatungtong na ida. Dayjay umuna nga adipen nga inikan na ti 5. Apunay ti ragsa na kakabsat. He was very happy. Ket kunana Apo inikanak iti 5, itatan agdan iti 10 nga talento. Denggen no dayjay kunana dayjay anabak na. Good and faithful servant. Dayjay met adipen nga inikanak iti 2 talento. Apo kunana inikanak iti 2, itatan na dati 4. The same recommendation or commendation ko na good and faithful servant. You had been faithful in little things. Sumra ka, nagragsak ka. Digito'y nga 2. Kas digijay nga urnungan to ni Apo Jesus kakabsat. Into no umay. Pasit dayjay pangen dagiti karnero. Anya iti kunana, awatin niyo, sumrek kayo, iti pagarian en sagana iti Diyos nga agpaay. Nga mapantayo ka dayjay maysa kakabsat. Siguro diyak nga mailadawan. Nakita na dayjay kadwa ng adipen maragsakan da. Nangeg na no anya iti inbaga dayjay ay
master da kadagiti dua nga pada ng atipan. Siguro agkinkintayan no anya ti bagana. Idi na ayaban ket kuna na apo inikkanak iti maysa nga talento. Apan ko intulin apo. Ket itatantadda ka. Isublik deje maysa nga talento. Ket kuna na dejay nga napakna. No kumain negosyo, no kumain sapol mo. No, what does Peter is telling us, kabsa? Di talento, nagapukin na po Diyos. Anya da iti talento nga dadalen tayo tata. Kinaman ang ngaasi. Ken, kinema. Kindness and goodness. Boom, Spirit. Ketikunanan ni Pedro kabsat, minister to one another. Agserbi kayo. Akas nangawat kadayjay na para. Because God is so good to us. Let us be good by His grace. Agsipod ni Apo Diyos kakabsat is so kind to us. Nang ngaasi na unay. Let us pray that He will give us that gift of kindness. Ket inton no agbunga tayo, kadaytoy abunga ti Santong Espiritu. We are ready to help one another. Especially, anjati kunana, the brethren in the faith. Ni Apo Diyos kabsat iti mangpaadu, deje bunga, iti Santong Espiritu, iti panagyat tayo. Anjati iti bunga yung inadal tayo. Ayat, ragho, talna, anos, kiti tatang rabi, kinamanang nga asi, ken kinaimba. Lagligipin nyo, deje imbaga na kakapsat ni Pablo. Awan iti linteg ang maimpuso kadagito. When we are doing good, tani Apo Diyos iti nangited kada tayo digito yung asagot. God appreciates what we are doing. Ket into kumano may ni Apo Jesus ti may kadwa kapsat. Gapo tay naramid tayo digito yung imbagana. Gapo iti parabol. At datay ito di makanawan ni Apo Jesus. Manggag tayo ito dahil di kablaaw na. Sumrek kayo. Iti pagarya na ninsagana ti Ama kagpay na. Agkararag tayo kapsat. Managayat kay manangaasi nga Diyos, diyaman kami. Kasi ka itinang isagot kada kami kadagito nga bunga ti Santong Espiritu. Yaman kami itinadalmi at tangarabiya. Aramidin na kami nga manangaasi. Aramidin na kami ang Diyos. Ketulungan na kami nga agaramid itinaimbag kadagiti padami nga tattao. Nga itinagan mo, Diyos, iti may daydayaw. Itinagan mo kuma iti makita, kadagiti panagaramid mo itinaimbag. Gapot ta sika, itinangited kada kami dayjay, nga sagot mo, Diyos. Bindisyon digiti kakabsat ng kadwami nga nag-adalit. Ited mo kada kami, Diyos, dagiti amin akasapulan. Nang langguna, iti panakikadwa tinaldawal-daw ti Santong Espiritu iti panagbiag ni. Agyaman kami ama. Tadi nang nawat mo digito, ipatyen ni nga sinumbatang, iti kay karayan tinagawat ni Jesus. Amen. Nga po Diyos ayayaten na kayo wagsak. And as we keep on telling, ayayaten na kayo. Ganon umay nga lawas, palubos na po kikita tayo tumanan. Kada ito'y programa tayo,
redemption story. Revisit.